Bisi uh, bisi ninga ya kena. Nadai lenyau Maybe, radar. maybe line ya. Nanti dulu. Line yang ya. ke sana. Ya. Ya ya nanti. Okay. Kenya sementara nganti line-nya. Nunggu Okay, kita penguji uh, call sementara dulu. nganti line-nya. Uh, Uji okay, call okay, dulu. okay. Ah. Ah, nah, awak terus kalah, Pastor. Nah, kita buka sementara kan. Okay, sementara kita nganti kumpulan Sira Christina settle sida pun line, kita ka ninga ari sida Alistair. Okey, hari kami dalam bandar nya. So kami yalah visi kami mesti dengar semua. Okay, bisi. Ah, eh, visi kami lah dekat uh, medak mayuh orang nerima Tuhan. Awak pengawak Tuhan tu ngerembai dari segi muda budi, awak sedang muda budi boleh terus aktif dalam dalam uh, pengawak gereja, awak sidak yang mudah, nak mudah jauh Tuhan, ngangkat ke sidak yang melahirkan sebagai pemimpin gereja, lalu betul nemu muda budi tu segi te uh, bakal pengganti senior ngau semua pak uh, pengawak pak gereja lah. Ngau misi ya gagak menyogi seminar penginjilan ke youth, lebihkan MMB dari segi penginjilan dari tolong tolong siap youth, maka contohnya kita ngagai sekolah sidak ya, ngagai ke buka ke uh, artinya banyak buka ke kelas atau aktiviti lah untuk mengangkat ke youth untuk awak ke youth semangat gi lebih ngau Tuhan, awak sudah lebih terpesong ke bukai. Ngau nama ti jadi batu halangan yang orang ini kiruah ke utai tu bisi orang ada masa bisi pemimpin ke atau raban gereja na nadai si ambil berat tentang tu lah laban dari segi masa ngau ka buang si jadual padat ngau juga ministry juga tubuh ke tubuh ke ministry dari segi sosial uh, seperti pakai kita tahu bisi food bank tolong tolong orang uh, contoh yang nanti dari PKP kita tolong orang ke rumah anak yatim atau ke ruang tuai ti uh, segi sosial lah bakal kanser atau anak atau cacat uh, orang ti cacat awak kita melas sidaya nyaga sidaya awak kita terus mekat sida mai sidaya ngijang sedam Tuhan awak kita dipedak si garam pendapat ngai orang lah. Okey, generasi mega awak generasi biak atau ketuai ulah bergempung sama mela ke gereja dalam setiap pelayanan lah. Awak yang ti senior ngijang ke junior, awak junior mega oleh assist ngau sama-sama bergumpung terus mela pengawak yang di divisi kitanya. Ngau ke, kepimpinan dalam gereja lokal mega sebagai ke, sebagai pemimpin harus lebih transparan dan telus dalam setiap pengawak dalam gereja. Harus sentiasa ambil berat tentang raban, setiap aktiviti, setiap awak ke kita sebagai pemimpin atau ke raban harus sentiasa bersama bergempung untuk nolong pastor, si ketuai, ngau semua pengawak dalam gereja lah. Okey. Selama semua terkerjanya semua sikit untuk memulia ke Tuhan, awak kita boleh lebih terus gerembai ke pengawak kita, awak kita boleh jadi garam pendapat agai orang ti berdaung arah Tuhan. Okey, ini aja dari kami. Okey, terima kasih Alistair. Dalam kita nyediakan visi, misi ngau uh, semua tadi sedia kita itu. Kalau nak kita uh, berunding ke pasal uh, ni jaku Tuhan ti boleh dipasuk ke kita bari itu. Masuk ke tadi um, mungkin um, okay, dalam uh, dalam tubuh maya kita berkongsi kita tu uh, aku mega uh, namanya merangsang setiap bala kita dalam setiap kita uh, uh, namanya uh, membentangkan tu awak ke lebuh maya setiap perbentangan kita mereka mesti bisi uh,. Jaku Tuhan ti ulih nyadika satu support statement kita awakka statement nya ukai belandaskan enggau setiap utai ti nya nama nya ari kitai empu tang awakka semua nya tadi kitai bisi belandaskan enggau Jaku Tuhan. Utai nya manah, okay, kumpulan tu manah. Aku nerima iya macam bisi kita manah semua. Reti nya kita tu beberatka generasi baru iya nya generasi muda-mudi. Udah nya kedua mega kita adalah kumpulan kita adalah kumpulan yang besasar ngagai golongan yang istimewa. Maksud ku istimewa nya tadi dalam dalam kita meda gereja ti benung nyadi diatu enggau semua ti ke nyadi kita meda utai ti golongan yang besasar lah, golongan yang istimewa berarti nya orang yang perlukan bantuan. Jadi kita bisi duit ti target group kita ba ditu. Jadi senentang enggau target group kita nya mega kita madah visi kita inya awak ke mayuh orang nerima Tuhan ya. So awak ke nya nyadi ke satu sampi untuk kita lebih ke kita tiga ti ya bayangkan kita tiga ti ka ngaga gereja nya adalah bekeni kita ke ngepun ke nya nya adalah satu utai ti nama nya utai ti praktikal dikereja kitai tapi kitai mesti ka nemu dalam kitai ngereja ke nya kitai ngena pengering kitai tang kitai minta pengering datai ari Tuhan. Okay, terima kasih Alistair enggau kumpulan nya. Terima kasih. Okay. Seterusnya aku ka Sis Christina dah okay tadi? Nadai ulih contact iya. Aku tak call pun nadai ga nyaut. And then aku try WhatsApp pun nadai ga meda WhatsApp. Aku irau ngai kia majak bejaku iya. Patut iya left dulu, udah nya iya masuk baru. Aku ngai kirau ke tak bejaku iya enda check kita ninga ke enda. Nadai nadai ga iya. Nya iya nama nya. Eh. Oh ya ya ninga ya tadi ninga. Ni ya. Okey sementara nganti ya kita nyuruh kumpulan sida Daniel enggau Laga. Sapa antara seduai dik Daniel enggau Laga? Asuh iya ke nya aja. Laga laga. Laga okey. Au iya mah nama dah. Laga. Bisi dengar ke Besai agi nyawa. Au ambi terang agi. Oh tu ka. Bisi dinga pasal. Ah nya baru iya. Bisi. Hmm. Sorry. Laun mimit tadi. Sekejap aku bisi share screen. Bukan ikut share screen. Oh, okey. Sekejap nah. Sekejap, sekejap, sekejap. Share screen. Ni nak belakang itu. Okey. Boleh? Boleh share screen tu tu dia. Boleh ya, boleh. Kena kat tekan OK aja ke tu pastor. Nggak bisa minta share screen dia? Bisi. Ah, tekan di share screen. Ah. Okey. Dah masuk? Bedau ngai nyadi. Ngai nyadi sekejap, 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 sekejap. Okey, cuba baru Laga. Ah, sekejap. Ah, okey. Boleh, boleh. Okey. Si peda ka? Okey, bisi. Oh, nya ya. Ya, okey. Okey, nya besar. Okey. So, tunggu dulu. Okay. So, nama utai ti deka dipeda ti runding kami duai lah. Kami duai deka bebincang ke semua tu. Siti ari visi lah. Terubah iya, visi iya. 5 taun ti ke datai utai ti deka dipeda. Awak ke ari visi mayuh orang ti deka nemu pemendar enggau pengamat leka jaku Tuhan. Tang iya ke lebih penting sekali awak ke visi nya ditanam ba ati bala ketuai pia mega enggau bala raban gerija kitai CBC laban pia mega enggau misi mega kedua nya misi mega kadang-kadang eh dalam kandang 5 taun kitai deka mega awak ke. semua raban enggau ketuai gerija terus dikena Tuhan ngerembaika leka jaku Tuhan lalu ngambika nya mega deka ngamatka misi misi enggau visi kitai ngelawa negu enggau ngubah pengidup bansa. Awakka misi kitai nya sama enggau visi kitai sama semua bala raban dikena Tuhan dikena ngereja visi enggau misi tu tadi. So lalu nama utai ti nyadi ke batu penekul nya siti utai ti utai ti deka nyadi ke batu penekul iya nya enti nyema uhh Bala ketuai nya enda seati tauka penemu uhh bisi enda sama runding mega kai enda nerima runding mega tu. Reti nya visi enggau misi sida nya tadi udah enda sama agi lah, enda sama agi. Enda eh reti nya tadi udah enda sama agi lalu nya ti ngujungka sida deka betentangan enggau visi misi gerija ti diatu reti nya. Lalu kedua iya nya pasal batu penekul nya iya nya gerija mesti sama satu ati mega lalu anang kelalu mayuh kelompok lah ba dalam setiap dalam Anang tu mayuh kelompok ba gerija lah sebenar ngagai bala raban. Nya chunto iya anang mandingka pangan uhh pangkat sereta darjat ba gerija. Reti nya nerima pangan diri enggau seadanya ngagai nama utai ke bisi siku-siku. Pengelebih, pengurang nya semua nya diterima kitai enggau pangan diri lah. Lalu ngagai ministri 5 taun ti ke datai mega uhh semua pelayanan ba gerija kitai nemu nama tanggungjawab diri empu ba 5 taun ti deka datai. Chunto iya nya awakka pelayanan tu ukai semina ngambika bisi dipeda kitai aja tang awakka tiap-tiap pelayanan nya mesti bisi perkembangan, mesti bisi perubahan lalu reti nya pelayanan nya bisi pemansang ba setiap taun tau ba masa ti ka datai. Lalu perkembangan enggau perubahan nya tadi iya nya nyengkaum sekali enggau visi enggau misi kerja kitai mega lalu kitai meda pemansang baka ni capai tauka target visi misi kitai mega baka nya iya. Lalu ba senentang generasi generasi tu tadi iya nya uhh nya siti chunto ti lebuh gerija ngerembaika ministri iya awakka generasi ba setiap pelayanan nya bisi perkembangan enggau perubahan pemansang mega ba dalam gerija 5 taun ti deka datai. Lalu sama mega reti iya generasi nya tadi bedau nemu Tuhan bisi mega dikumbai kitai generasi ti bedau nemu Tuhan. Semua nya ti deka di uhh nyadi ke uhh ngagai orang lalu nyadi orang ti nemu Tuhan. Nya ti generasi mega pun mega dikumbai generasi. Lalu awak ke nengah setiap generasi nya bisi meri pemansang perubahan endang enda lari ari pemansang perubahan ngagai ministri tauka pelayanan ba 5 taun ti deka datai. Laban nya mega ti deka mai gerija ulih terus befungsi sereta ulih mencapai visi enggau misi gerija kitai. Lalu kedudi iya sekali nya kepimpinan dalam gerija lokal nya. Jaku pasal dua iti benda iya nya satu iya nya raban gerija lah ngambika semua raban gerija nya nemu nemu uhh tauka mereti peranan guna kepimpinan ketuai tauka ketuai dalam semua gerija. Reti nya pimpinan nya endur endur bala raban tauka kitai tu betumbuh tauka ngemansangka pengarap tauka tuju pengidup kitai mega. Lalu kedua nya pemimpin mega tauka ketuai. Ngambika pemimpin tauka ketuai nemu fungsi tauka peranan diri empu uhh lebuh iya ti mai tauka ngiring bala raban dalam pengarap. Reti nya bala raban nya enggau ketuai nya nemu kebuah gerija bisi visi enggau misi ti siti ati dalam siti ati kitai dalam siti pengarap kitai lalu siti tuju dalam Tuhan. Uhh nya pia aku lalu simpul iya semua tu ti dipeda kitai ari kami duai lah endang ka meri simpul iya ditu ari kami duai nya simpul iya siti nya penyerakup kitai ba dalam gerija nya siti utai ti penting lah kunchi. Kedua nya pengiruh kitai lebuh pangan diri pengiruh. Mayuh lah sigi enda utai sigi patut dikiruh. Pengiruh kitai dalam kitai ti ba siti gerija enggau pangan diri enggau pengawa gerija mega. Ketiga sekali nya pengarap mega. Nya mega penting untuk kitai terus satu dalam Tuhan. Nya ari kami duai. Terima kasih. Unmute. Okey, terima kasih laga. Anang guai anang guai stop share screen nya ah. Ku ka. Okey, munyi aku tadi dalam kumpulan pertama tadi sida Alistair, utai ti di nama nya dibentangka nuan tu memang manah. Mina aku enti ulih dalam setiap statement ti diberi kita tu enti ulih masukka jaku Tuhan ngambika nya agi lebih dalam agi ya, lebih nyemetak agi. So nama ti dipeda aku ba ba nama ti di nama nya ba seduai ditu inya mayuh ngagai kepimpinan. Aku meda dari segi visi misi semua ti tu adalah mayuh ari segi kepimpinan. Okay seduai pun generasi mega adalah jangka aku ti dipeda ditu adalah semua generasi nya adalah general. Reti nya tadi seduai ti milih peringkat semua umur. Okay iya manah. Okay jadi uhh. Pia mega dalam aku meda nama ti ditanya seduai ditu iya nya seduai dia meda pasal jangka aku utai ti nyadi diatu enggau utai ti ka nyadi 5 taun ti ka datai. Nyadi arap ka lebuh maya seduai ti bisi dah berandau ka pasal tu seduai seduai mega dah bisi visi dalam ati seduai di. Reti tadi Lebuh maya ngaga tu ukai nya senang ya. Laban kitai meda visi tu bejaku ke pasal utai ti ka datai, utai ti ka disadang kitai nyadi ba akan datang. So visi kita kurang lebih enggau visi sida Alistair, mayuh orang nemu pemendar enggau pengamat deka jaku Tuhan. Ya okey. Terima kasih terima kasih Laga ulih stop share tinggal nuan. Okey. Okay, thank you, thank you. Okay, dengan sis Christina. Aku ngagai atas sadau sis, engka berbaruhnya bermasalah. Okey. Okay. Atas, okey. Aku berjaku ke diri-diri, Pak Tuhan. Aku segi madah tadi lama dah nyambut telefon aku. Aku dah pasal nama tentang ke diri empu dah aku. Amai amai sok sendiri aku. Gila ha? Betul. Sok sendiri aku. Oh, kali. Nama sis nak nyaut. Anak-anak itu mentang terus. Bagus. Dia nama udah kau bisi ninga sis. Nama patut terus dia nyaut aku. Tawa dulu aku. Aku meda nyaut memang. Aku peda aku nadai ga tik, nadai ga macha pu mentang sis dia ku ati aku. Nang sis. Nang mentang. Practice aku tadi. Rehearsal dulu, rehearsal dulu. Itu tak bisa rehearsal deh. Okey. Sorry minta ampun ya guys semua. Okey, dah ngacau. Wah, ni kita anggap belawak aku. Ngah. Ya. Tawa seriously ke aku. Okey. Mua, padu hasil screen na Zoom tu bisi peda mua ya. Okey. Okey. Bisi ayan screen ku. Peda dia aku mementang tadi sis. Sudah terima kasih aku. Ya, nikah ke baru saya pulang ke satu baru. Nikah baru dah aku dah mentang sampai habis sudah panang aku. Nak nemu yang ada orang ninga. Sik mana ya udah praktis. Mana kali kedua tu. Patut pun ada sis Suslin bisa tertambah nadai aku sudah pangan nyaut aku. Okey. Okay, minta ampun sekali lagi. Tu meh sebenarnya siti contoh batu penghalang kita. Okey, batu penghalang kita dari segi teknologi. Okey, minggu untuk kelas pemuritan minggu lepas, pastor kita, Pastor Olivia udah meri kita siti tugasan. Okey, tugasan soalan kita itu ianya nama utai ti ka dipeda nuan nyadi ba gereja 5 taun ti deka datai. Siti soalan ke cukup manah sebenarnya. Okey, laban ia ulih muka runding, soalan tu mega meri kita semangat. Ke kami dua Sis Roslin mari. Bila kami dua berandau kita tu nyadi ngasuh bersemangat sebenarnya. Okey, aku teruskan untuk nyaut soalan 1 BC. Nama BC ti ka dipeda kami duai 5 taun ti ka datai ba gerija iya nya gerija ti nginjil meri pangka lalu ngubah komuniti. Okey, nyadi BC tu awak gerija kita nyadi gerija penginjil. Okey, bila kitai dah nginjil kitai meri pangka, bila dah meri pangka kitai ulih ngubah komuniti kitai. Okey, tu BC. Jadi untuk mencapai BC tu bisi persoalan kedua iya nya misi, bisi 5 misi udah di disenaraikan kami duai. Iya nya iya pertama, mesbah doa dalam ruang bilik gerija untuk negapka pengarap. Baka ke digaga gereja kitai, gereja kitai sangat menekankan pengawa besampi tu ba semua pelayanan. Okey. Jadi mesbah doa nya penting dalam ruang bilik. Segenap setiap ruang bilik dalam gerija kitai. Okey, yang kedua nyikap gerija enggau teknologi. Jadi teknologi tu amat penting ti kitai ka menginjil, penginjilan online. Jadi kitai mesti bisi teknologi. Ketiga, enti kitai dah bisi perengka, ketiga kitai mesti ngaga network enggau partnership enggau semua pihak. Okay, jadi enti kitai bisi ngaga program, bisi ngaga pengawa, enti kitai bisi network enggau partnership, contoh semua pihak ditu baka jabatan-jabatan, persatuan, tuai apa nama nya rumah-rumah panjai. Jadi bila kitai bisi kaul enggau enggau persatuan-persatuan ke enggau rumah panjai ti kitai ngaga pengawa penginjilan iya mudah agi deka nyadi. Okey. Keempat, ngaga mayuh agi siaran ba YouTube. Kitai nemu diatu YouTube ulih siti nyadika siti uhh kaedah satu alat ulih menghubungkan menghubungkan kitai enggau dunia luar. Jadi enti kitai bisi siaran YouTube diri empu, kitai ngaga lagu-lagu rohani Iban kah kitai dalam channel kitai. Kitai bekungsi ke kesaksian uhh dalam gerija kitai, jaku peransang, sampi, puji sembah ngena YouTube. Jadi enti semua utai tu bisi dalam YouTube kitai, gerija kitai deka ditemu orang. Gerija kitai dalam masa yang sama kitai ulih uhh menginjili semua orang secara online ngena YouTube. Jadi kelima ngaga atau mencipta lagu Iban tauka translate mayuh agi lagu-lagu ke jaku Iban. Okey, kitai enti kitai ngiga uhh YouTube pun diatu mungkin agak terhad Iban. Bahasa-bahasa mayuh, English mayuh. Jadi kitai ka gerija kitai salah satu siti gerija iya ke ngaga mayuh agi lagu tu. Awak ke nyamai uhh awak ke semua orang ulih akses. Okey. Jadi tu misi dikena mencapai visi ke udah dipadah dipun tadi. Jadi Nama utai ti menghalang kitai? Nama utai ti uhh nekul kitai untuk mencapai nama utai ti ka digaga kitai? Jadi uhh mungkin tu salah satu iya nya susah nerima perubahan. Siku setiap iku kitai memang memang akui aku empu pun ti benda nya baru ambil masa untuk menerima. Jadi susah menerima perubahan. Suba datai ke gerija kitai sembiang. Diatu kitai sembiang secara online, nengah online. Bisi udah ulih nerima, bisi bedau ulih nerima perubahan. Jadi kedua, nadai penemu ba teknologi tu siti penanggul sigi amai laban bisi generasi landik ba teknologi, bisi generasi iya baru ka me me uhh mendedahkan diri, baru ka melibatkan diri dalam teknologi. Jadi memang mengambil masa jadi tu penghalang sebenar iya nyadi batu nekul penanggul kitai. Ketiga, penatai pemisi iya nang tu uhh salah satu penatai pemisi kitai uhh kitai ka ngaga pengawa kitai memerluka duit dalam keadaan situasi diatu lebih agi bila bila situasi beketu susah kitai ka ngiga income. Jadi tu nang penanggul. Keempat, nadai platform untuk menilai kekurangan strategi enggau ngiga chara ke ulih mai pemansang. Okey, contoh poin keempat tu reti iya baka tu. Uhh contohnya aku dalam ruang bilik aku indai. Okey, bila aku indai aku aku mesti bisi menilai enti ku udah ngaga pengawa enggau anak aku. Nama kekurangan digaga ku agi anak aku. Nama strategi ke patut digaga aku kena mendidik anak-anak aku. Keni aku ka mai pemansang agi anak-anak aku. Enti chara aku tu enda betul, maksudnya aku aku perlu ngubah chara aku tang nama platform dikena aku ngubah iya. Baka nya mega dalam satu organisasi, dalam satu gerija, ti kitai udah ngaga program chara sigi tu, chara sigi tu enda berjaya. Jadi kitai mesti bisi satu platform nama dikena kitai untuk ngiga keni menangani masalah tu. Kelima, kekurangan pastor enggau elder. Kitai percaya, okay, kitai percaya 5 taun akan datai gereja kitai gereja ke chukup bertumbuh, bala raban kitai mayuh, bala raban kitai akan mayuh. Jadi salah satu masalah kitai ila kekurangan pastor atau elder. Jadi pastor ke bisi diatu mungkin sibuk semua benda yang ngaga. Jadi kitai mesti memerlukan lebih mayuh agi pastor enggau elder. Okay, tu batu penghalang. Keempat, ministri, pelayanan. Dalam gereja kitai diatu, iya ke warna chelum nya digariskan kami duai. Tujuh iti nya sudah sigi udah bisi ba gereja kitai. Okay, praise and worship, ambassador, Sunday school, food bank, tadika, house group, PKW udah bisi. Jadi 5 taun ti ka datai ila kitai besampi awak ke mungkin main fellowship bisi mungkin bedai beda enda entu dipeda. Okay, muda-mudi bisi siti agi pelayanan muda-mudi, warga mas orang tuai. Udah nya siti agi pelayanan istimewa dinamakan kami dua Sis Roslin istimewa untuk orang iya ke berkeperluan khas baka indai tunggal, okay, orang ke udah sarak enggau laki iya, orang susah, orang ke berkeperluan khas. Jadi bisi siti pelayanan istimewa untuk orang yang istimewa baka tu. Okay. Generasi jadi target semua golongan ari nembiak mit sampai ke orang tuai. Nadai generasi ke patut ditinggal kitai dalam kitai melayani Tuhan. Okay. Kepimpinan dalam gereja lokal nama utai ti patut digaga iya nya mewujudkan satu pentadbiran gereja yang matang, sistematik dan profesional. Okay, matang, sistematik, profesional. Baka ni sistematik iya nya kedua kita mesti bisi carta organisasi gereja iya nya melibatkan pengurusan semua level bekerjasama fokus ngagai pentadbiran gereja. Contohnya pentadbiran, admin, bisi siti organisasi, jadi bila bisi siti organisasi ia akan nemu berpusat siapa ngaga tu, siapa ngaga nya. Ngurus ke building, bisi siti organisasi. Human resource, bisi siti organisasi. Aset gereja, maintenance, financial, kewangan tai, duit kitai. Nya mesti bisi satu organisasi ya. Jadi nya lebih sistematik enggau profesional. Tadi pakai pada aku 5 tahun akan datang mesti akan mayuh lebih, aku percaya memang mayuh harapan kita akan bertambah, gereja kita akan berkembang. Jadi setiap pastor kita mesti nambah bilangan pastor ngau elder. Awak ke setiap pastor ya fokus ngagai satu-satu perlayanan. Okay, contohnya pastor sikuk fokus ngagai mission, preaching, sembiang pada hari minggunya. Jadi sikuk pastor fokus nganya, sikuk pastor atau elder fokus ngau membership. Okay, si sikuk pastor fokus ngau house group, strategi keni kak ngerembai ke house group. Okay, si sikuk pastor fokus ngau counseling, ngau meri khusus perkahwinan. Okay, parenting, ilmu keibubapaan. Si pastor fokus ngagai kekeluargaan. Lapan kita nemu kekeluargaan adalah asas paling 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 penting kekeluargaan tu. Okay, laban sitan pun selalu bekerja melalui keluarga. Okay, seterusnya social issue. Okay, social issue. Muda-mudi kita, mesti bisi sikuk pastor yang handle. Okay, networking with other church. Kita mesti bisi kaul mana, mesti sikuk pastor kita nang agak program, ngau mana-mana, ngau semua gereja ke jampi-jampi kita. Si sikuk pastor ya fokus ngagai program kerohanian, training, awak ke ngangkat ke setiap ikut raban dalam gereja kita. Jadi sikuk pastor fokus ngagai kelas pemuritan, ke digagak Pastor Olivia dia tu. Jadi bila berfokus tu, pastor pun yang akan lebih nyamai yang agak strategi lah, bayar fokus ngagai sesuatu pengkhususan ngagai sesuatu pelayanan. Okey, nombor 4, gereja udah tahu berunding cara bisnes dikena ngiga fund gereja. Okey, nama kebuah kita perlu ngiga fund, kena kita beli aset, kena kita ngagak bisnes online. Okey, cara-cara kita nambah ke income, awak ke kerja kita bisi aset, awak ke kita boleh beli tanah, kita boleh beli kedai. Bila kita bisi aset tanah, bisi kedai, kita bisi kedai nyual buku rohani, baju tema jakut Tuhan. Jadi kerja kita boleh berkembang. Okey, kerja kita boleh. Ulih muka klinik kesihatan atau pemasi kediri. Okay, muka kedai kek, kedai muka kedai kek. Aku pechaya ke tadika sigi bisi orang iya nemu ngaga kuih, ngaga kek. Udah bisi kereja kitai sigi udah bisi sebenar iya. Jadi bisi kedai kediri empu, bisi duit kediri empu. Okay, kedai alat muzik tu contoh ah digaris ke Sis Roslin, tadika, tadika kitai diatu ngerembai agi muka nursery nyaga-nyaga nembiak-nembiak mit laban kitai nemu masyarakat sekeliling bekerja. Jadi tu salah satu peluang ke bisi dipeda kitai bila masyarakat bekerja ulih nursery nganjung nganjung ngagai gerija menyaga anak. Jadi bila bisi semua utai tu bisi kedai, kitai bisi uhh tadika, kitai bisi nursery, kitai bisi pusat nyaga orang tuai. Jadi tu nambah mega peluang pekerjaan ngagai bala raban kitai. Bila bala raban kitai bisi pekerjaan nya membantu meningkatkan pendapatan masyarakat komuniti kitai. Jadi gerija kitai ulih ngaga penginjilan bila kitai ulih ngereja ke utai tu lah pengawa ke dah ditu. Jadi um tu aja. Okey. Okey sis, bisi penambahan sis Roslin mungkin bisi bisi nak di penerangan aku nak sampai kini. Okay. Yes, terima kasih tahniah ngagai sis Christina madah sebedau pastor negur lah ila kami duai ngiga pastor ngiga ayat tadi bisi kemudian berandau ngambi ri Isaiah sebenar ya Isaiah 65 tadi kami duai berandau meda bekeni chara Tuhan membentuk bangsa lalu besedia nyaut sampi lebuh kitai ngiga lalu aku pun nyau meda baru Isaiah 61, Isaiah 62 enggau wording ari Epesus pasal pengerindu lalu idup dalam penampak. So ila kami duai tambah baiklah Pastor Lee untuk masuk ke jaku-jaku Tuhan enggau verse ke sesuai enggau setiap utai ti dicadang. Lalu amai manah, amai manah cadangan pastor nya, take note. Jadi mungkin aku ka nambah mimit ba platform tadi ya, ba platform nya baka reti kitai review laban pemansang ba tiap iku secara individu tau eh sorry aku okey ka bisi ninga ka? Bisi ninga sis. Bisi ninga okey. Review diri empu iya nya dikumbai postmortem lah. Dalam kitai ngereja semua utai kitai mesti meri siti peluang dulu kitai retreat. Ya retreat tu ukai reti iya kitai planning tang kitai meda dini kekurangan dini utai ti salah. Ngambi contoh ya perkataan retreat tu berasal maya orang kelia beperang. Tentera enti kitai meda orang putih maya ba filem ah nama sida beperang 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 tiba sida iya alah sida retreat retreat sida madah ngasuh pulai baru reti duduk meda baru nama utai ti patut diadu nya reti nya salah lah planning sida iya tu tadi. So retreat tu sebenar iya dalam jaku adalah dalam kitai ngambi mega bahawa kitai perlu bisi masa untuk pause dulu. Nama utai ti betul, utai ti enda sekali ke nya belandaskan jaku Tuhan, peneka Tuhan, perlu mega dalam strategi lebuh kitai ka ngemansangka gerija kitai ba 5 taun ti ka datai. Lalu pada aku lah, kitai perlu ngena kapasiti yang bisi ba gerija. Enda ngira sapa-sapa, enda ngira iya pangkat nama, enda ngira iya pelajar, tang sapa orang ti ka, kena aja kapasiti. Baru kitai ulih mansang. Kitai enda ulih limit, anang ngelimit ke kapasiti raban. Enda ngira ari ni dan kitai ulih ngambi semua orang. Maksud aku beketu, kitai mesti identify ni kapasiti raban-raban kitai untuk leadership ti kitai meda iya bisi peluang dia, kena iya enggau sepenuh iya. Mesti ka pechaya ngagai generasi biak untuk pelapis. Ya. Laban enti kitai enda meri peluang dalam 5 taun ti ka datai aka aku diatu umur 48 ah, 5 taun ti ka datai energi nya kurang ah dah umur 50 lebih. So orang ti 20 diatu ti kitai enda train sida umur sida 25 ila sida nya mah ke akan nyadi ke pemimpin ba gereja kitai. Nya reti iya kitai mesti ka jauh ke depan lah tinjau bekeni gerija ka dipeda kitai ya. Jadi nya reti platform tadi lah aku nambah ke mesti ka open to all ninga pendapat semua orang bekeni kitai laban pendapat semua orang ti mayuh adalah lebih manah ari pendapat ti siku orang. Ya, that is the prinsip bila kita sebagai gerija lah laban kita ukai gerija mit diatu. Untuk 5 taun kita mungkin rally kita udah 1000. Kita mesti beranggapan besar. Enti 1000, begini kita ka manage 1000 orang, bukan bakal kita manage jumlah 300 lagi ya. The way we must be transformed. We must be cara besar lah. Ha, kenyak ya. So lepas kita besar, kita mesti proper lah cara kita munyi ti terang ke tadi mungkin tak lah setiap satu nya satu pastor mayu nak tadi nanya 11 peranan nya mayu nak pastor elder tau ke siku ketuai tau ke siku pastor megai dua tas, tapi reti dikumbai orang dia tu dalam dunia korporat SME, subject matters expert. Sebenarnya korporat niru Bible sebenarnya. Jadi kita mendak begini, Bible tu tadi adalah Tuhan memang udah kreatif, Tuhan memang udah ngagak platform. Kita ngambil aja dari basic dari Buku Kudus kini kita ngagak eh dalam sesuatu membangunkan gereja. Kena ya. Jadi ba aku topik tadi ya ke mungkin ialah memang mungkin kita rasa macam terlalu besar, mayu kedai semua. Tang aku madang ke kita semua nanti Tuhan meri kita kita besar. Kita mesti ke berunding ke besar dulu. Berarti 100%, tang dalamnya mungkin kita hanya kerja 70%. Okey lah, puji Tuhan. Anak kita target 20%, sekali kita kak boleh 10%. Kena ya. Prinsip ya, target kita mesti 100%. Tang dalam 100 nya memang tak akan capai. Mungkin kita hanya boleh 80. Puji Tuhan. Nanti kita ke target 50 aja, kita hanya boleh 30. Laban biasa kita tak akan capai targetnya. Jadi kekangan dia memang amat, tak semua orang akan ni dikumbai orang change management. It's not easy. Change management tu erti bila baru bagi orang, eh, tak boleh. Betul kah? Macam tak masuk akal. Tang munyi ku aku, ti kita kat mansang, tu macam cara kita, utai ti nyelai, memang tak terfikir kita. Jadi dari segi aset tadi kan, mungkin 5 tahun akan datang kita ada bisik bangun nanti mana, tang mungkin kita boleh fokus megak begini kita ikut bisik budget, bisik aset. Aset ku aku tu tadi adalah sama ada kita dari segi bangunan, kita invest ROI, mesti ke invest ah. Dari segi tanah, dari segi kedai, ukai ajak kita beri peluang pekerjaan munyi ke terang tadi, tang paling mana tu lah peluang orang medak penampak Tuhan. Kita boleh nginjil, kita visit rumah kebajikan, tu hari pengalaman megak eh, di mana rumah kebajikan tu eh, adalah orang yang tua yang betul-betul tu pengalaman aku lah maya aku gitu Semenanjung subak lebih ngagai rumah-rumah ratuai. Semua rumah ratuai dia memang ditubuhkan oleh orang Kristian. Sidak dah tuai, sidak ya berlagu Tuhan, sidak ya orang tikak menderama mungkin sitik kesaksian orang tu lah orang Kristian. Yang ada duit, tang yang ngagak dulu rumah ratuai. Yang madang ke Tuhan, ketuk Tuhan, aku siap untuk ngagak rumah ratuai. Takut ada duit, aku serah genuan. Sekali udah yang ngagak, ah, kita nemu, datai, datai, datai cik ngagai pusat sidak ya. Sampai sidak yang menjadi satu. Tu buat Kelantan ya, buat Kelantan. Cina ngagak ya. Kami bisik lawatan sebagai Kelantan ke Terengganu. Nyak kita medak ya, laba utai tu kena sebut tu ukai utai apa yang digagak orang bukai. Udah digagak Tuhan megak nunjuk ke kita. Kita megak boleh ngadu utai nanti anak-anak Tuhan bukai megak udah ngadu ya. Dan nanti kita medak buat gereja di Indonesia, sidak ya bisik buat baruh atas tu gereja, buat baruh sidak ya, Sidak bisik kedai ya, kedai farmasi. Ni orang tadi doktor, muka kedai doktor. Anak-anak kita ila, generasi kita ila, mayuh kita nang claim dah, kita nang claim sidaknya di generasi ti pandai, generasi pekerjaan buat perintah nada gila. Makin ada dia tu pun dah frozen. So tai ti ulih dengan agak kita, kita mendak peluang. Asalnya kita mesti mendak opportunity. Ku aku dari segi kesihatan, dari segi pemakai, segi nak mu bankrupt ah. Dia tu pun kita keadaan pandemik lah. Tang pakai kesihatan nak mu bankrupt. So kita mesti mendak utai ti besar lah kemua gereja kita buat 5 tahun. Tidak 5 tahun, mungkin dalam 10 tahun. Aku percaya utai ti disebut kita malam tu, kita mengimani ya, lalu kita terus bersamping ke Tuhan, lalu kak ngerja, Tuhan akan buka jalan ke kita. Ya. Jadi nyak dulu lah. Jadi aset tu mega alai aku nyebut laban aku berkongsi mimit banyak aku pulai ke KL tu kemari ya, gereja dalam keadaan ada duit lah laban nyewa. Tang sitik pemanah gereja kendur kami di Subak ah. Sidak ya sebedau COVID, sidak dah nyual sitik building, ha, building besar, lalu sidak ya tidak silap aku semi aku nanti ingat juta lah memang mayuah. Aku enda ingat exactly ya. Memang enda ingat aku. Tapi mayuh memang berjuta-juta, ukai 2-3 juta. Pada masanya orang ngambi pun the right time, sida nyual the whole tanah enggau building lalu sida ngaga endur baru lah pindah laban sida dipindahka oleh kerajaan. Chun-chun COVID ah, so nadai suntuk laban sida udah bisi aset. Suba pun sida meli endur nya sida ngumbai nya nadai untung. Ya. So baka kitai Sarawak ti kitai bisi tanah ditemu kita ukai semesti dekat di luar di Serian ke di Lundu kan mayuh tanah dah dah ulih kitai mikirka aset laban tu ukai untuk kitai diatu untuk generasi gerija anak uchu icit kitai ila. Ya. Nyadi reti ku aku ditu anang limit ke kitai gerija kitai hanya untuk kitai sembahyang hari minggu aja. Tang bekeni kitai ka berkembang dalam komuniti kitai. Ya, awakka komuniti kitai tu ngasaika nama nya lalu meda bekeni Tuhan nya amat ulih bekereja di dalam setiap utai ti digaga kitai. Nya dulu lah pastor ti bisi utai bukai lagi. Aku nambah ga bisi ga aku nulis tang nyau nya dulu lah nambahka agi Sis Christina tadi. Terima kasih pastor. Okey, terima kasih Sis Roslin. Sis Christina ulih nuan close stop sharing nya. Okey. Manah amat tanya nya kumpulan ari sida Sis Roslin enggau Christina. Jangka aku ketiga-tiga kumpulan setiap kita mempunyai satu pandangan yang berbeza. Tapi kena aku meri iya satu gambaran ti besai nyangka orang ti keni ke mandah nya lah orang ti tanya mungkin lebih dalam agi nemu ti pasal visi misi. Kadang-kadang orang biak tu sida kitai kadang-kadang agi bisi pabuk nyimit tentang pasal tu. Tapi siti ti pelajar kitai ba ditu iya nya semua kitai ngempu ati ti deka nginjil. Nak nya dipeda aku ba ditu lah ari segi visi kitai. Ari segi misi, misi tadi lebuh maya aku meda ba ketiga-tiga kumpulan ti mementangkan misi tu iya ke amat nama nya satu utai ti deka dipikir kitai. Deka nama nya utai ti memang satu strategi. Okay, nya udah diterangka kumpulan sida Sis Roslin tadi. Satu utai ti kadang-kadang kitai enda terfikir ke utai nya. Nyadi nya kebuah dalam kelas pemuridan tu kitai mayuh bediscuss pasal utai ke tu laban ukai aku siku tang semua kitai ke ditu nya membawa satu visi enggau misi tu ila adakah Iya enda ulih dikereja siku orang tang mayuh orang munyi ke dipadah kita tadi. Nyadi udah nya um ba ditu mega aku meda satu ti ti uh satu ulih saksi ka dipeda aku ngagai kitai baik ke kitai ti bedau terunding ke nya tang aku ba ba sis Rosin enggau sis Christina tadi seduai iya udah ngelansa jauh te nya. Enda nyalah-nyalah baka kitai ti baru kawin, lebuh maya kitai ti bepangan kitai bisi ati kitai ka kawin. Lebuh maya kitai ka deka kawin, udah kawin, kitai bisi ati kitai ka bisi anak. Lebuh maya kitai dah bisi anak, kitai bisi ati dalam persediaan nya deh, kitai ka meli rumah, kitai ka meli kerita, kitai ka meli munyi ke sida tadi aset ti mayuh. Nyadi nya utai ti baka visi, kitai ka meda utai nya belarutan akan terjadi. Contohlah, contoh aku contoh iya manah manah utai ti dipadah ke setiap iku contoh iya baka aku. Ba aku empu, aku empu bisi visi enggau misi. Dalam setiap pengidup kitai bisi visi enggau misi. Dalam setiap pengidup kita pun bisi visi enggau misi. Tang kena aku meri chunto, enti kitai nadai bevisi, kitai enda ulih datai ngagai adan ke deka dituju kitai. Chunto nya enti aku, aku diatu benung ka ngambi benung ke belajar, ngambi nyambung tinggi-tinggi agi laban aku ka ka nyadi siku pengajar, nyadi siku lecturer, aku mesti mesti ngulihka utai ti ukai kerana keduniaan nya tapi kitai mesti nemu kitai empu bisi visi nya untuk kitai selaras enggau misi kitai untuk menjangkau, untuk menyentuh setiap jiwa-jiwa. Pia mega enggau kita empu, lebuh maya kita bisi satu visi enggau misi dalam pendirian idup kita, kita deka meda jauh agi daripada kitai ba gerija. Ya. Ba gerija. 5 taun tu nama ti dah disimpulka kita tadi aku meda satu ti ti memang ba Sarawak tu bedau bisi contohnya baka mengembaika komuniti ari segi orang tuai, orang warga emas, ari segi nama nya ari segi nyaga orang tuai, pengandai tuai ke nya, orang ti single semua nya, nya bedau bisi. Ya ti dipeda ari segi Sarawak kitai ditu. Tang. Ni nemu dalam setiap kitai ti dah belajar utai ketu malam tu, ya kitai sama-sama ngaga ataupun misi strategi kitai keni kitai ka ngereja ke utai nya. Ya kediri enda ulih tang kitai begempung mayuh. Jadi terima kasih ke pembentangan kita malam tu chukup iya uhh manah amat uhh nama nya uhh selaras enggau siti bisi gerija kitai Christ Baptist Church. Kena ku nambahka agi iya nya ngelawa negu ngubah. Mungkin tiga perkataan tu adalah satu perkataan ti simple tapi laban nama nya suba kitai enda aku pun enda nemu bekeni ke pastor bulih visi iya tu untuk gereja Christ Baptist Church tapi di dalam iya ti ngaga satu visi sida iti bisi visi ngelawa negu ngubah memang iya akan nyentuh pasal penginjilan memang iya akan menyentuh pasal ngerembai ke komuniti. Jadi awak ke perkataan 3N nya tadi selaras enggau visi misi kita ti dari dibentangka kita tu tadi awak ke Tuhan muka jalai. Amen. Lalu Tuhan muka jalai. Jadi enggau nya mega setiap nama nya tugas nama nya utai ti dah digaga kita nya kita forward nya ngagai aku ya kita forward nya ngagai aku laban setiap utai perbentangan kita nya akan dikerandauka kami aku enggau pastor. Jadi semua nya akan nama nya setiap setiap kami bisi penelayan kami empu ya. Nyadi awak ka kita forward nya ngagai aku lalu aku akan um, merak mega video tu mega akan diberi ngagai pastor. Okey. Nya aja untuk pembentangan kitai. So seterusnya malam tu aku deka um, mai kitai semua Okey, mai kitai semua nyambung pelajar kitai malam tu. Kitai pun bisi visi, bisi misi kitai ya untuk nama nya deka meda kelas pemuridan kitai, kita pun betumbuh ngaba laka jaku Tuhan. Okey, dalam semua nya. Okey. Pastor, meri tempek jari ke sida ke bentang tadi pastor. Oh, amat, amat, amat. Tempek jari. Terima kasih, terima kasih. Ah, yeah. Manah amat. So, anda lupa meri semua utai ti dah tulis kita, utai ti gagak kita bas nya, beri ngagai aku ya. Laban pagila aku pun perlu membentang nya ngagai pastor. Okey, so aku ngambil masa uh, kitai buka ba bup Bible. Bible kita ba 1 Samuel. Kita muka ba 1 Samuel 22. Okey, buka dulu 1 Samuel 22. Sorry. Kita muka ba 1 Samuel 22, 1 ngagai 4. Okay, aku macha kita semua. David rari ari negeri Gat lalu mansang ngagai lubang gua Adulam. Lebuh bala menyadi iya enggau semua sida sebilik ninga iya bisi dia, sida lalu mansang ngagai iya. Orang ke kena tekan tauka berutang, semua orang ke bisi utai ti ngasuh sida pedis ati, mansang ngagai iya. Kira 400 iku semua sida lalu iya nyadi tuai sida. Nyadi malam tu, lebuh maya ku udah ninga pementangan kita, lebuh maya kitai ka masuk ngagai topik seterusnya pasal bekeni perangai kitai nyadi anembiak Tuhan, behasil lalu keni kitai bulih behasil dalam pemenang. Nyadi malam tu, awakka kitai belajar ari bup 1 Samuel 22 1 ngagai 4, bekeni David, David ditemu kitai behasil yang mai keluar nama nya keluar ari gua. Bereti nya kitai meda ba bacha ba ditu bekeni David nya rari ari menua Gat iya mai 400 iku orang keluar 400 iku orang nya tadi dalam gua. Okay, gua nya tadi lalu ba dia kitai meda mayuh utai ti nyadi. Nama utai ti nyadi iya nya 400 iku orang nya tadi ti kitai macha iya Iya nya mayuh sida ke pedis ati, sida ti macam-macam ya. Nya ti ke nyadi ba 1 Samuel 22, 1 ngagai 4. Nyadi kitai meda dalam ditu gua nya aku ngena bahasa bahasa ya. Gua nya ti dipeda kitai iya nya gua nya ukai gua. Gua nya ukai terowong. Kita nemu gua nya ukai terowong ya. Jadi ba ditu kita meda kita ngambarka gua tu tadi adalah satu utai ti gelap. Okey. Ba gua tu mega adalah satu tempat pengalaman mustahil laban lebuh maya dalam gua kitai tusah deka nama nya lebuh maya kitai tesepit dalam gua kitai enda nemu ni jalai pansut laban dalam nya bisi pemetang. Lalu dalam gua nya mega mencabar keberhasilan baka ke dibentang ke kitai untuk kitai mehasil semua nya kitai mesti mesti pansut ari utai ti utai ti ngikat kitai utai ti nama nya enda nama nya memantulka kitai nya tadi enda mai kitai meda ke mua. Nyadi gambaran gua ba ditu iya nya gua nya enda nyalah makan uhh kegelapan dalam pengidup kitai. Dalam pengidup kitai, kitai enda ulih ngereja ke utai laban kitai agi diikat agi diikat oleh segi ari segi emosi, agi diikat ari segi nama-nama utai ti dalam runding kitai kini, dalam ati kitai. Nyadi ba ditu ba ba 1 Samuel 22 tu bejaku ke pasal baka ni David tu tadi nama nya begulai enggau sida iya tadi 400 iku orang enggau bala apai iya enggau indai enggau bala menyadi tadi sida iya bepengalaman lari ngagai mansang ngagai lubang gua Adulam. Nya lah nya lah baka orang ti kena lockdown. Jadi David tu tadi dalam gua nya iya baka lockdown. Dalam gua nya iya sida iya tadi ngiga jalai baka ni sida pansut ari gua nya. Okay. Jadi ukai senang untuk David tadi memimpin 400 iku nya ya. Tugasan ti paling pedis. Okay, visi misi nya tadi pedis untuk iya baka ni sida iya deka mai sida nya pansut ataupun begulai enggau sida iya laban 400 iku orang bejaku ke pasal setiap iku orang karakter enda sama, setiap iku orang masalah enda sama. Nyadi baka ni David tu tadi iya tadi berhasil iya ari ari pengidup iya betempuh enggau 400 iku orang ti penuh enggau bemasalah di dalam gua tadi iya menyadi siku raja, raja ba menua Israel. Nya dipeda kitai ba pengidup David. Okay. Jadi kitai meda mega ba dalam bup tu ba 1 Samuel iya nya kitai meda dalam ditu apai David empu enda mai kitai meda sebedau 1 Samuel 22 lebuh maya utai ti nyadi apai David empu enda mai David dalam pebarisan lebuh maya Nabi Samuel ditabis nyadi siku nabi. Okay, sebedau kita meda ba 1 Samuel 22, 1 Samuel 19, kita meda dia apai iya enda enda sama tadi enda enda enggai mai David. Ya, David mayuh nempuh cabaran. David mayuh nempuh utai ti pedis. Ya, So nama utai ti ditempuh oleh David lalu mai iya menyadi satu cabaran pemenang. Reti tadi baka ni David ulih mengatasi ari iya dikenggai ke orang, ari ke nadai daya, ari ke ngasaika iya nadai ulih, tang baka ni iya mengatasi cabaran. Nama cabaran nya tadi? Okay, baka kitai madah bisi nama ti penghalang ba gerija, nama ti menghalang kitai, teknologi nya ti nya. Tang ba David, nama cabaran iya dah? Yang ke pertama, iya nya cabaran pemenang iya, idup David, hidup David sebelum pengalaman gua bisi enam kehilangan Daud. Bereti tadi tu dikena dalam bahasa Malaysia ya. Bereti tadi David sebedau iya sukses, sebedau iya mujur, iya perlu melalui enam iti utai ti iya patut muai tauka kehilangan. Iya iya perlu melalui saat kehilangan nya. Reti iya dalam pengidup kitai, di saat kitai deka menuju ngagai sesuatu, di saat kitai deka menyelaraskan visi misi deka dijangkau kitai nya, kitai mayuh nempuh utai. Kitai mayuh mayuh utai ti menagang kitai. Kitai di dalam gua kitai empu. Ya. Cabaran pertama iya nya kehilangan harta enggau kedudukan. Kita meda buka kitai ba 1 Samuel 18 uh, 1 Samuel 18 14 ngagai 15. Ba dia iya madah ba 1 Samuel 18 14 14 ngagai 15, David mujur dalam semua utai dikereja iya laban Tuhan bisi enggau iya. Lebuh Saul meda David mujur amat, iya majak balat agi takutka David. Ha? Iya majak agi balat takutka David. Reti tadi, David tu tadi ngelengkaka semua utai ti bisi iya. Reti tadi, iya. Nyerahka. Ti kita meda ba baris ke-12 sampai baris 13, 14, 15, 16, baka ni ke David tu ngelengkaka utai ti ke bisi iya. Iya lenyau harta enggau renyau penuduk iya, kedudukan iya. Ya. Jadi ba ditu kitai meda untuk David mencapai sukses dalam pengidup iya, iya perlu ka iya mengalami kehilangan harta enggau kehilangan kedudukan iya. Ya. Cabaran yang kedua iya nya nama ti ti ditempuh oleh David kena iya mujur nya kehilangan status sebagai panglima tentera Raja Saul. Kita muka ba 2 Samuel 19 8 ngagai 10. 2 Samuel 19 8 ngagai 10. Okey, yang pada itu 8. Udahnya raja angkat lalu duduk semak pintu kuta negeri nya. Lebuh bala soldadu iya ninga iya bisi dia, sida lalu datai ngagai iya. Okey, baris ke-10. Kita udah nata Absalom nyadi raja, tang iya udah mati beperang. Nya alai, nama kebuah orang nadai nguji ngambi Raja David pulai baru? Reti iya tadi, maksud iya ditu tadi, sida iya, kitai nemu Raja David tu tadi udah lenyau status iya nyadi sebagai panglima tentera Raja Saul. Reti tadi, sida iya ti tu tadi, sida deka mai David nya pulai baru. Reti nya tadi, sida iya tadi, dalam David ti nempuh cabaran pengidup iya, Iya bedepan enggau kehilangan status iya sebagai panglima tentera Raja Saul. Okay, yang ketiga, nama ti lagi cabaran David iya nya iya lenyau isteri atauka iya lenyau bini iya. Kita muka ba 1 Samuel 19, 11 ngagai 17. Malam nya, Saul ngasuh sekeda bala iya nengkila ke rumah David, laban iya deka munuh David pagi hari siti. Tang Mikal, iya nya bini David, madah ngagai David, Enti nuan enda rari malam tu, nuan mati pegila. Mikal lalu ngulurka David ari jenila ke tanah. David lalu belanda rari. Udah nya, Mikal ngambi engkeramba sida sebilik, ngengkahka engkeramba nya ba peninduk David, lalu ngengkahka panggal ti digaga ari bulu kambin ba pala engkeramba nya lalu mungkur iya. Lebuh bala nembiak Saul datai deka ngambi David, Mikal lalu bejaku, Iya sakit. Tang Saul ngasuh sida mansang baru, ku iya, Bai iya kitu ngena peninduk iya empu, ngambika aku munuh sida, munuh iya. Lebuh sida tama, sida lalu tepedaka engkeramba ba peninduk nya lalu enggau panggal ti digaga ari bulu kambin ba pala engkeramba nya. Saul lalu nanya Mikal, Nama kebuah nuan nipu aku baka tu lalu ngelakka musuh aku lari? Disaut Mikal, Iya madahka diri ka munuh aku enti aku enda nyaup iya rari. Reti tadi, lebuh maya iya tu tadi digagai sida Raja Saul, David tu tadi mega ngelengkaka bini iya. Iya lenyau bini iya. Reti tadi, iya ukai hanya lenyau iya pu uhh status, iya mega lenyau kediri iya ari reta ti bisi iya enggau penuduk ti bisi iya. Iya mega bini iya mega ya, iya iya nama iya tadi uhh lenyau bini iya dipeda kitai. Tu adalah cabaran cabaran pengidup David lebuh maya iya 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 deka datai ngagai ke pemujur dalam utai dikereja iya. Rinya keempat iya nya um dipeda kitai ditu ba 1 Samuel 19 ngagai 18 ngagai 20. Kita meda ba dia baka ni ke David mega lenyau kehilangan pembimbing rohani iya. Okay, kita meda ba dia baka ni ke David lenyau orang ti uh, orang ti membimbing kerohanian iya. Okay, kita muka ba 1 1 Samuel 19 18. David rari lalu mansang ngagai Samuel di Ramah lalu madah ngagai Samuel semua utai ti udah dikereja Saul ngagai iya. Udah nya David seduai Samuel mupuk ngagai Nayot lalu diau dia. Orang lalu madahka ngagai Saul, David bisi di Nayot semak Ramah. Nya alai iya lalu ngasuh orang nangkap David. Lebuh sida meda bala nabi betanda sereta benabi diuluka Samuel, Roh Allah Taala lalu bekuasa ba bala nembiak Saul, lalu sida mega belabuh betanda. Di dalam 1 Samuel bab 19 tu tadi, kitai meda sebedau nya Samuel uh, nya siku nabi ti ti nyadika penasihat ngagai Daud tauka David. Okay, iya nyadika penasihat. Iya memainkan peranan penting ngagai pengidup David tu tadi. Tang ba ditu kitai meda, lebuh maya dalam cherita tu kitai meda David lenyau orang ti iya dikarapka iya. Ya, kitai meda ba baris ke ke ke-18, David ari lalu mansang ngagai Samuel. Iya mansang ngagai Samuel ti nyadika penasihat iya. Tang enda mukai-mukai dalam iya udah iya seduai Samuel lari tadi, dia deh orang mega madah David tu tadi lari enggau Samuel ba menua siti. Ya, lalu diau ba dia. Nyadi, reti tadi, semua utai ke bisi David nya tadi udah diambi orang magang. Reti nya, orang ti rapat enggau David mega diambi. Orang ti memimpin iya mega diambi. Reti tadi chukup chukup iya kitai meda ba ditu orang uh, Saul tu begitu cemburu meda David tu tadi meda iya ka datai ka mujur deka deka datai ngagai utai ti manah. Reti tadi dalam dalam kehilangan iya tadi iya ngasaika mayuh tekanan, mayuh sekali tekanan ti ditempuh oleh David. Reti tadi dalam pengidup kitai nyangka kitai mega uh, lebuh maya kitai nemu Tuhan mayuh di antara kitai mega akan ngasaika baka ni nama nya kitai akan nempuh orang ti nama nya orang dikesayau kitai nyauhka kitai lebuh maya kitai ti nama nya nyadi ketuai pemimpin ba gereja kini lebuh maya orang meda kitai oh alim meh orang alim meh nuan ku orang nganu kitai kini kitai mayuh bedepan enggau situasi ke nya mungkin enda sama situasi kitai enggau David tapi kitai meda ditu Cabaran-cabaran David menuju ngagai pemenang iya, iya mayuh lenyau orang ti paling rapat, iya mayuh lenyau reta iya, iya mayuh lenyau lebih agi bini iya empu mega ya, udah ti udah nama nya diambi orang ya. So kelima nama utai ke nyadi mega iya nya cabaran kelima iya nya iya lenyau pangan iya empu, teman akrab nya. Kitai meda ba 1 Samuel 20. Ya, 41 ngagai 42. 41, Lebuh nembiak iya udah mupuk, David angkat ari belakang tugung batu nya besugang lalu nyungkurka diri ke tanah tiga kali. Seduai iya Jonatan sama nyabak lebuh seduai iya nyium pangan diri. Tang David balat agi tusah ati ari Jonatan. Jonatan lalu bejaku enggau David, Allah Taala deka meruan enggau nuan. Tuhan deka nentuka tua enggau peturun tua deka ngingatka sempekat ti udah digaga tua enggau pangan diri. David lalu mupuk lalu Jonatan mulaika ngagai negeri iya empu. Reti tadi, maya iya nempuh mayuh macham utai, David tu tadi pun mega lenyau bakih iya. Kawan iya pun ga nadai bisi enggau iya. Ya, nadai bisi enggau iya. Lalu keenam, nama agi cabaran iya deh? Okey, iya lenyau rega diri empu. Kita muka ba 1 Samuel 21, 10 ngagai 15. Okey, 10 ngagai 15. David lalu mupuk ngerarika diri ari Saul, iya lalu mansang ngagai Raja Akis di Gat. Bala pemesai Raja Akis lalu bejaku enggau raja, Ukai enda iya tu David ti nyadi raja di menua iya empu. Tu meh orang ke dikenang bala indu ngena lagu lebuh sida betanda, Saul udah munuh beribu iku, tang David udah munuh bepuluh ribu iku. Baris ke-12, Leka jaku nya balat ngirauka ati David, lalu iya takut amat ke Raja Akis. Nya alai di mua sida, sida ngaga diri baka ke gila. Lebuh sida deka ngusung masung iya, iya lalu jukat. Iya ngurik pintu penama negeri nya lalu nejuka liur iya rarat nurun nurun ragum iya. Nya alai, ku Akis bejaku enggau bala pemesai nya, Peda iya, iya tu gila! Nama kebuah kita mai iya ngagai aku? Kati aku nadai chukup orang gila ditu? Nama kebuah kita mai siku agi orang gila ngagai rumah aku, lalu nejuk iya ngiruh aku ngena ulah ti tuyu? Reti tu, Lebuh maya David tadi betemu enggau Raja Akis, Raja Akis lalu madah, Nya kebuah nuan madah nama nya madah iya tu tadi gila. Reti tadi harga diri iya tadi nun dah lenyau. Iya nadai nadai bisi nadai bisi kualiti agi ba ba orang bukai. Nya kebuah mayuh utai ti ditempuh oleh David. Mungkin kitai selalu becherita pasal David tu iya nya pasal David ngelaban Goliath, iya menang. Tapi kitai enda nemu di saat David nyadi raja, iya mayuh nempuh utai situasi situasi ti enda di nama nya enda difikir kitai. Kitai mungkin enda macha semua pasal David. Tang malam tu lebuh maya kitai ti lebuh maya kitai ti belajar pasal pengidup David, baka ni iya. Cabaran-cabaran iya dalam iya ti nuju ngagai pemenang, iya iya mayuh lenyau utai ti dikesayauka iya. Pia mega dalam pengidup kitai, lebuh maya kitai nyadi nembiak Tuhan, lebuh maya kitai udah ngaku Jesus nyadika Juruselamat kitai, kitai mega mayuh ninggalka tauka kitai mayuh lenyau orang ti dikesayau kitai, kitai mayuh lenyau utai ti paling dikerinduka kitai. Dan tapi di dalam semua nya, kitai meda baka ni Tuhan ngena pengidup David. Baka ni ke David tadi ba 1 Samuel tu tadi, tu becheritaka pasal ari 1 Samuel 21, iya nya baka ni ke David mayuh nempuh utai ti amat-amat besai dalam pengidup iya. Ya. Nyadi pulai baru ngagai 1 Samuel 22, 1 ngagai 4 tadi, iya nya bejaku pasal udah iya betempuh enggau macham-macham utai, David rari ngagai negeri Gat, iya lalu mansang ngagai lubang gua Adulam. Reti iya, iya rari dia lebuh maya bala lebuh maya iya ba gua Adulam dia, bala menyadi iya enggau semua sida sebilik ninga iya bisi dia. Peda kita, sida sebilik bisi enggau iya dia. Sedangkan apai iya, munyi ke aku keterubah tadi, apai David empu ti enggai enggai mai David tadi enggau orang nama nya lebuh maya Raja Samuel ditabis tadi, enggai enggai menjemput David. Sedangkan nya apai iya. Dia mega meda kitai meda sida sebilik reti iya bala menyadi iya. Lagi kitai meda lebih dalam agi bala menyadi iya empu mega bisi tengenggaika David. Tang dalam nya tadi iya sama begulai enggau bala menyadi iya, iya sama begulai enggau apai iya. Pia mega iya madah ditu orang ke kena tekan tauka berutang semua orang ke bisi utai ti ngasuh sida pedis ati mansang ngagai iya kira 400 iku orang. Ya, Baya ke dalam nya, dalam gua nya bisi 400 iku orang begulai enggau David. So baka ni ke pengadang David dah untuk iya menang? Nama tadi sadang iya? Reta lebang lebuh maya kitai tu tadi ngaga visi enggau misi kitai. Kitai mesti ka ngadang nama utai ti ka nyadi. Maya kita nyebut lebah maya kita tadi bejalai ke pasal visi misi dipeda kita dipeda kita ba gerija kitai. Mungkin dalam situasi ke diatu gerija kitai tu nyalah-nyalah bisi utai diau di dalam siti gua. Dalam dalam siti gua mayuh cabaran ti buah gerija kitai tu dalam musim cabaran kitai ba bala raban kitai. So ba pengidup David cabaran nya adalah satu cabaran. Tang baka ni ke pengadang iya, wahyu iya untuk iya menang, untuk iya berhasil mengatasi kristis dalam gua iya tadi. Baka ni ke kitai ulih pansut ari gua dalam pengidup kitai? Aku enda nemu gua nama dalam pengidup nuan, tang ku pechaya lebuh maya kitai menghadapi satu krisis dalam kehidupan kitai, munyi ke dipadah Pastor Sam, krisis nya adalah uhh nama nya uhh Christ is, basu nya tadi Christ in us. Reti tadi setiap krisis kitai, Kristus bisi enggau kitai. Setiap masalah nya tadi, kitai nemu masalah nya adalah masa untuk Allah. Reti tadi, munyi ke Sis Roselyn bisi nyebut, kitai perlu retreat baru, reflect back, reflection baru nama utai ke nyadi. Kitai perlu reflect back nama utai ti patut, strategi pulai baru ngagai strategi nama ti patut, baka ni strategi A tu enda nyadi, baka ni kitai ka ulih ngaga strategi B. Kitai enggai diau ba dalam gua tang kitai meda utai ti ke depan mua kitai ke deka dipeda kitai nyadi. Visi ke dalam ati kitai, visi ke dalam ati kitai nya ka dipeda kitai nyadi. Kitai ka pansut ari gua nya. Kitai ka gerija kitai nya pansut ari utai ti musim-musim ke ditempuh kitai ke diatu. Nya alai awakka dalam pengidup kitai setiap masalah nya tadi kitai bisi masa untuk Tuhan. Masa Allah nya tadi adalah masa untuk Tuhan kitai. Lalu krisis nya tadi iya nya Christ in us. Reti nya kitai menempuh dalam saat krisis Tuhan bisi enggau kitai. Jadi David fokus ukai aja sapa ti enggau iya. Sapa ti sapa ti uh, David ukai hanya fokus ngagai oh kawan iya tu. Iya dah lenyau ya, bakih iya paling rapat iya dah lenyau, iya bisi dah lenyau bini iya, iya dah lenyau reta semua. Tang enda mukai-mukai diberi 400 iku orang tu tekanan. Tekanan maksud aku tadi, nuan dah lenyau semua utai. Tang dalam Bup Kudus tu madah 400 sida tu mayuh masalah. Reti tadi. Di dalam gua nya iya bedepan enggau siti gereja. Gereja nya iya maka nya nya nyalah baka iya pastor, iya perlu menemani 400 iku orang ti penuh enggau masalah nya. Kita nemu dalam Bup Kudus tu mayuh macham kena Tuhan untuk Tuhan ngena pengidup setiap pengidup orang. Yusuf ataupun Joseph tadi iya mega kita meda pengidup Joseph ya. Joseph mega ya dia lebuh maya iya dalam penjara. Ni digoda oleh Potifar, bini Potifar. Pia mega Daniel. Daniel mega dipeda kita dalam Bup Kudus iya nya bekeni iya ditikau ngagai lubang singa. Kitai mega kitai mega meda Paulus, bekeni ke Paulus dalam penjara mega lebuh maya iya ngibarka Injil. Kitai meda Jesus mega lebuh maya Jesus, nama cabaran Jesus? 40 hari ba padang gurun. Mayuh macham utai ditempuh Jesus maya iya lebih agi pengidup Jesus empu lebuh maya iya nebus dosa kitai lebuh maya iya nebus dosa kitai semua. Nya alai dalam setiap krisis dalam pengidup kitai, setiap watak tauka cherita dalam Bup Kudus nya, semua orang mengalami krisis. Tang lebuh maya krisis nya bisi Christ in us, reti iya Tuhan meri sida iya menang untuk mengatasi nya. Amen. Tuhan meri sida pemenang. Jadi nya utai ti dipelajar kitai. Kitai meda pengadang. Nama ti ke nyadi nya pengadang David untuk iya nyadi pemenang. Baka ni ke ba satu, David nemu panggilan Tuhan. Ya, sebagai nembiak Tuhan aku udah madah dua dalam dua sisi kelas tu daripada aku, kitai nemu kitai tu dikangau Tuhan. Kitai nemu kitai patut ngerejaka peneka Tuhan. Nya alai peransang ku ngagai kita, enti kitai ketuai tauka kitai tu penulung aja kini ataupun kitai nyadi orang biasa ba church member. Enda enda uhh nya ukai menjadi satu munyi ke kita tadi, kita enda ngira pangkat, darjat, rupa semua nya. Nya nya ba ba setiap konsep tu nya ukai nyadi ke satu penghalang bagi kitai. Enda ngira kitai tu megai ke jawatan ke enda megai jawatan tang setiap Iku kitai, kitai tu adalah panggilan Tuhan. Reti tadi, David nemu pengadang iya dikangau Tuhan untuk nyadi satu bangsa ti pemenang, penuh enggau pemenang. Pia mega pengidup nuan enggau aku. Kitai dikangau Tuhan untuk nyadi seorang ti menang dalam pengidup bangsa enggau menua kitai. Munyi ke David dipadah iya ba bup Masmur 1428, Orang-orang benar akan mengelingi aku. Lebuh maya iya lenyau semua utai nya, menyadi. Lebuh maya kitai lenyau orang ke amat-amat diperluka kitai kini, lebuh maya kitai lenyau utai ti nama nya difikir kitai nya ulih ulih mai kitai enda mujur kini, tang kitai pechaya Tuhan deka ngajung orang ti sesuai mega untuk kitai. Oh ya, dalam saat David ti benempuh semua tu, Tuhan nganjung orang ti enggau iya nempuh semua utai nya. Baka ni Tuhan nganjung iya? Baka chunto iya baka baka ni David ngelaban Goliath. Tuhan meri iya wisdom, Tuhan meri iya penemu kena iya ngelaban Goliath. Biar mega enggau pengidup kitai empu. Nadai jalai ulih ditutup Tuhan bagi pengidup kitai. Lebuh iya ngabi siti, reti iya iya udah nyediaka kitai utai ti manah agi. Utai ti manah agi. Nya alai kangau kitai, panggilan Tuhan nya pengadang kitai. Kitai nemu pengadang kitai. Bereti ba gerija kitai mega, pengadang kitai, kitai nemu Tuhan udah ngangau kitai untuk kitai ba gerija nya, untuk kitai nyelaraska nama visi enggau visi ba gerija kitai nya untuk kitai ngangkatka generasi kitai. Amen. Dan nya kitai meda, lebuh maya David dikangau, iya nemu iya panggilan Tuhan. Sapa ti dilayani David ba dia? Ya, sapa ti dilayani iya ba 400 iku nya tadi? Ba kitai meda ba 1 Samuel 22:1. Mereka yang menolak Daud tauka mereka yang menolak David, orang ti ngenggaika David. Sapa bunyi ke dipadah aku keterubah tadi? Sapa orang ti ngenulak David empu? Iya nya apai iya ba 1 Samuel 16:11. Eh, kita, kita ila kita tau macha nya. Sapa agi ba menyadi iya baka dipadah aku tadi baka ni menyadi iya nulak David. Okey mungkin kita tau muka ba ditu bah. 1 Samuel 17. 1 Samuel 17. 22. 1 Samuel 17 22. David lalu ninggal satu okey. Sekejap. 28 sorry ya. Eliab nya menyadi David ke pengabis tuai bisi ninga David bejaku enggau bala orang nya. Iya lalu pedis ati David lalu ku iya, Nama pengawa nuan ditu? Sapa pengibun bedus nuan di menua? Nuan pintar kediri aja. Nuan datai ditu laban nuan ingin deka meda orang ti menyadi ngenggai ti. Orang tu ngenggaika David, tang David naka ulih melayan orang tu. Orang ti ngenggaika iya, tang David mega terus meri iya terbaik ngagai sida iya. Okay. Dua, sapa orang ti dilayan David nya? Ba 1 Samuel 22 bagi kedua yang madah itu mereka yang mengalami kesukaran, mereka yang dikejar tukang piutang, mereka setiap orang yang sakit hati. Kita meda ba baris kedua yang madah dia orang ke kena ke berutang, semua orang ke bisi utai ti ngasuh sida pedis ati mansang ngagai iya. Reti tadi sida tu dikengai ke orang bukai. Ya, dikengai nya ti dilayan. Ya, bala menyadi semua, aku pechaya kitai mega bedepan enggau situasi ke tu. Bila orang kitai meda bala raban gerija kitai, kitai meda bala raban house group kitai, kitai meda sida tu kena tekan. Kitai nya meh masa iya kitai untuk melayani orang tu. Ya, orang ti beketu, orang ti berdosa, orang ti dikenggaika orang ti bukai. Nya meh masa kita nunjukka sapa kita baka David, utai ti ditolak orang bukai nya adalah masa iya untuk melayani orang. Okay, ba ditu Tuhan memakai Daud untuk memberi tujuan hidup kepada mereka. Ya, Tuhan ngena pengidup kangau Tuhan tadi ngagai pengidup David, ya nang nyemetak bala menyadi. Ya di dah lenyau cabaran-cabaran yang mayuh, cabaran yang amat besar dalam pengidup David. Tang kita nemu David nemu pengadangnya dikangau oleh Tuhan. Denya kedua ia tadi ia melayani orang ti ngenggai kia, ia melayani orang ti tertindas. Pia mega Tuhan ngena pengidup David memberi pengidup ngagai sida ia. Nah, pengidup ngagai sida ia maka kitai. Kitai ka meri sinar baru ngagai pengidup orang bukai. Okay. David maya nya engka yang melihat gua, tetapi mereka melihat takhta kerajaan Daud. Maya nya tadi orang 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 bukai terpedak ke Raja David tu tadi adalah raja tika memerintah menua Israel. Mungkin David ngasai ke ia di dalam gua, ia nak ulih berkeni ke ngerjanya, mungkin yang ngasai ke aku nak ulih, aku nak layak, mungkin. Tetapi di dalam yang bergumul, dalam yang mengatasi cabarannya tadi, dia di orang bukai ulih terpedak ke sapa David. Ya ti ulih ngagak kerajaan bak menua Israel. Tuhan memakai David memimpin dalam keterbatasan. Okay, ini pewahyuan yang penting. Erti Tuhan ngena penghidup David, mimpin ya, ngiring ya, ya, nak ngira ni putakar. Ya, itu meh pengadang tak ke genera ke paling berguna amat bak penghidup David. Kedua, ketemu kita wahyu tentang Tuhan sebagai tempat perlindungan. Kita mendak itu lebuh maya keterubah tadi tu, panggilan Tuhan ngagai penghidup David. Kedua, ianya wahyu ya berkeni ke Tuhan udah nyedia ke perlindungan untuk David. Dalam ya ti mai orang ngajar begulai ngom 400 ikut orang tu tadi ba dalam gua, Tuhan menyediakan perlindungan. Ukainya ba gua aja, ba didi-didi nur alai David. Tuhan dilihat bukan sebagai kota benteng tetapi perlindungan. Tu daripada David babuk Mazmur 142 bagi 6 ngau Mazmur 57 bagi 2. Reti tadi yang malik ngagai apai di serga ianya Tuhan yang jadi ke perlindungan, beri pelindung ngagai ia. Maka kita kita percaya mega Tuhan yang beri kita perlindungan ngagai kita. Lebuh maya kita dikangau Tuhan, lebuh maya kita ngerja ke penegak Tuhan, lebuh maya kita nitiak ke Tuhan, kita nyadi nembiak Tuhan. Okay, Mazmur 57 bagi 2, kasihanilah aku ya Allah, kasihanilah aku, sebab kepadamulah jiwaku berlindung. Dalam dalam naungan sayapmu aku akan berlindung sampai berlalu penghancuran itu. Engkaulah tempat perlindunganku. Erti ya, Tuhan meh tempat perlindungan kita semua. Ya tu adalah suara hati David buah bup Mazmur yang madah ke bak nuan siko aja Tuhan peng nuan aku berlindung bak naung sayap nuan. Ya, ya jadi ke perlindungan kita. Bahkan kita setiap hari Tuhan nuan ti jadi ke oh pengelindung aku. Eh, nama pastor ni stop deh. Bisi lenyau ya. Okey. Bisi terputus tadi pastor. Oh, okey, sorry. Terputus. Okay, so tu bab ketiga iya nya bisi pengadang pas dia nemu Tuhan Tuhan penuh enggau nama nya enda kala ningal enda kala ngelengka ke iya Tuhan nya penuh enggau pengasih iya merekatka pengidup David. Ya, nya kebuah ba Masmur 57:11 David menyuarakan sebab kasih setiamu besar sampai ke langit. Lebuh maya kita ngasaika kitai nama nya begumul dalam satu saat krisis tauka nama-nama cabaran dalam pelayanan kitai, dia kitai nemu pengasih Tuhan ti besai dalam pengidup kitai baka David. Keempat, wahyu bahawa aku tidak bekuasa. Tu ti nama nya kadang-kadang nama nya mayuh ditempuh kitai sebagai aku mega walaupun nama nya nama nya sebagai pastor, sebagai orang ti bisi nama-nama kini setiap kitai dikangau mensia tauka kitai bisi daging kitai empu. Kitai enda ulih lari ari setiap pengelemi kitai empu lalu kitai mega enda lari ari setiap konsep peribadi kitai empu enggau kitai kadang-kadang nerima negatif utai ti negatif atai ari luar. Tang siti utai ti lebuh maya kitai ngasaika kitai nadai daya. Ba Masmur 142 7, David madah, Perhatikanlah teriakku sebab aku telah menjadi sangat lemah. Di saat, munyi ke aku selalu nyebut tu, di saat kitai nadai bisi kuasa, di saat kitai nadai bisi daya untuk kitai menempuhi saat nya, saat nya Tuhan deka ngayanka kuasa Iya ngagai pengidup kitai. Kitai ti lemi, tang Tuhan ti kering ba dalam pengidup kitai. Nyadi lebuh maya kitai ngasaika dalam nujah peribadi idup kitai, kitai ngasaika lebuh maya kitai ba musim pandemik tu mayuh utai ti nyadi, kitai nadai daya, tang Tuhan ngeluarka kitai ari pengidup kitai ti lama. Maksud ku tadi iya nya Pandemik tu akan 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 belalu ya. Pengidup ti lama nya akan belalu. Pandemik nya akan belalu. Kitai ditu benung meda utai ti manah agi ke nyadi akan datang laban kitai semua udah divaksin ila, kitai semua utai dalam saat proses pemulihan deka jadi, lebuh maya kitai ngasai kitai selalu besampi diatu kitai selalu besampi, Tuhan beri penemu bala saintis untuk ngaga vaksin, beri penemu untuk frontliner untuk sida ngubat semua nya. Kitai besampi ngagai Tuhan di saat kitai nadai daya. Maya nya meh Tuhan memberikan penemu nama nya Roh Kudus nya betelai ngagai setiap iku orang, bejaku ngagai setiap iku orang ya di saat kitai menjadi lemah. Lalu kelima di dalam kita dalam David betempuh enggau utai tu mega wahyu ti datai ba iya nya wahyu muzik. Reti nya ba bup Masmur 57, 8, 9 enggau 10. David tu siku orang ti rindu amat bemain kechapi. Iya siku amat ti rindu. Aku ngasaika David tu siku orang ti nama nya rindu muji enggau nyembah Tuhan. Ya, nya salah satu ti mai iya mujur dalam iya pu nama nya iya ti nyadika raja ba menua dia ba menua Israel. Iya ba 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 Masmur tu madah aku mau menyanyi, aku bemasmur. Bangunlah gabus dan kechapi, aku mau bemasmur bagimu. Reti tu tadi iya nya walau Nama-nama ti disetosi kitai, kitai pechaya nengah puji sembah kitai ngagai Tuhan. Baka David, iya ngena kechapi iya, ngena gambus iya, awakka iya ulih bemasmur ngagai Tuhan. Reti meri masa enggau Tuhan untuk muji ngemesaika nama Tuhan. Reti nya menyadi perjalanan pengidup nyadi orang Kristian, kitai ti nyadika nembiak Tuhan, kitai belajar iya nya kitai nengah puji sembah nya, nya mai utai ti berungut ngagai Tuhan. Mai kitai bisi uhh maya tadi damai sejahtera Tuhan bisi enggau kitai. So oh nya penghabisan slide. Okay. Jadi ba ditu kena aku nutup uhh nama nya utai ti uhh baik ku ngagai kitai pasal gua tu tadi. Kitai mayuh gua dalam pengidup kitai ya. Mungkin aku uhh laban utai ti pelajar kitai tu sepatutnya lebih dalam agi tapi aku mai iya secara ngelansa ba kitai. Tang siti utai ti diperansang ku ngagai kita. Iya nya awakka kitai sebagai orang ti nama nya nyadi pemela Tuhan, orang ti bediri kitai ti nyadi kelik ngagai orang bukai, ya kitai mempraktikkan pengidup kitai tu tadi, kitai enda lagi diau dalam siti tempat aja tang kitai keluar ari comfort zone kitai. Comfort zone kitai tadi bejaku pasal pengidup ti selesa tadi nadai agi. Bereti kitai tu tadi terus menjangkau orang, nginjil orang, kitai deka meda utai ti manah deka nyadi dalam pengidup kitai. Nya kebuah aku meri nyuruh kita bediskus pasal visi, misi, batu hala semua nya. Inya nya bejaku pasal baka ni kitai ka meda utai ti ka nyadi 5 taun deka datai. Baka ni kitai ka meda adakah maka contohnya Malaysia dalam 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 satu carta nya madahka kita Malaysia tu tahun 2010 ba Jabatan Jabatan Perangkaan madah statistik untuk kita orang Kristian ba ditu nya 43% kita itu orang Kristian. Baka ni ke 5 taun ti ka datai, 10 taun ti ka datai, kita meda adakah persen jadi orang Kristian tadi akan bertambah ataupun akan berkurang? Laban menitihka statistik mega, pedih menyebut kenya ya. Setiap hari bisi orang yang tadi convert bala kitai. Reti tadi enti setiap hari bisi orang convert bangsa kitai, adakah 40, 43% akan bertambah ataupun adakah 43% akan berkurang? Adakah kita itu tadi, okey, kita berjaku pasal negara kita itu tadi, namanya kita nemu menua kita empu, tapi jaku ko ditu nya kena ku beransang kita semua. Nama tidak disampaikan setiap ikut kita tadi nginjil. Nama tidak sampai ke kita, nama tidak pelajar kita 2 minggu ti lepas, kita nyadi nembiak Tuhan. Nama ti ti pemuridan, berarti kita memuridkan banyak orang. Lalu kita belajar bab penghidup David tu tadi yang mengatasi gua dalam hidup dia. Ya memang pedis. Ya berdapat dengan 400 ikut orangnya. Orang ti ngengai kia, orang ti mayuh macam dosa. Kira ke dosa mereka tadi orangnya lari ditindas semuanya. Kita mega mengalami berkenyak yang menyadi bak gereja kita bertempuh ngau kenya. Tang satu titik nyadi ke cabaran cabaran yang tadi Mike David yang medak pengadang ti nyadi bak bak masa akan datang. Arti tadi visi, misi, strateginya nya berguna amat. Jadi nya aja teti malam tu. Jadi aku harap nya cukup jelas bak kita walaupun ya aku rasa ya bisi bedau tu di enlarge ku mayuh tang nya adalah satu teti aku lebuh maya aku nyedia aku tu tadi, aku mega tersentuh hati laban aku mega belajar tu ngau Pastor Sam. Kami bisi kelas kepimpinan ngau Pastor Sam, so dalam yang memuridkan pasal, kami belajar pasal berkeni strategi di dalam gereja. So nya kebuah pasal visi misi gereja ba gereja Excel Point. Lalu lebuh maya kami belajar pasal penghidup David tu dalam gua, aku mega ditegur oleh Tuhan lebuh maya aku ni namanya belajar pasal penghidup David. Kenya mega ngau kita semua. Aku mega tertegur hati ngau nama tadi disampaikan ke kita tadi. So nya aja hari aku. Lalu malam tu kita nadai bisi discussion laban aku dah beri tugasan, namanya dah beri kita borang, okay, not so borang, namanya ya. So kita buka lagi. Saya ke nyok meh lenak na agak munyinya udah. Lenak na meh munyinya udah dingaku penerang ya hari nuan pastor ngau hari utai ke de cadang ke dibentang ke bala tiga raban tu tadi. Taja penyak nda sebaka tang utai nya nadai tu jauh agak beda tuju ya. Ba aku ha, manah lah. Tang salah mimit tu bisi penanggul, bisi batu penghalang. Lemai itu ndak boleh ayan kau kita. Okey, au tang aku meri berterima kasih lah, berterima kasih ya. Okey, terima kasih Sis Nain. Daniel, bisi teka tambah? Bisi teka sebut? Unmute. Nada utai tersebut semua dah datai magang, semua utai dari sebut kita magang, lalu lalu utai awak ke kita lalu utai ngajak dari aku. Okay, terima kasih Daniel. Laga? Aku nadai, pastor. Nadai aku. Aku nadai. Okay, terima kasih. Sis Christina? Sama mega sis, setakat tu bedau bisi utai ka ditanya. Okey. Okey. Sis Angin? Nadai pastor, jelas magang. Okey. Alistair? Nadai mega. Okey, sis Roslin? Mimit pastor. Terima kasih ke jaku kunsi amat aku pun mayuh belajar lemai tu ari karakter sigi amat disilih untuk iya mujur untuk iya menang. So utai tu memang amat-amat meransang lah laban baka nya mega jaku pasal gerija lebuh kitai ka mansang sebenar kitai nyepulai ngagai jaku kunsi nuan tadi pastor lalu aku nyebut statistik 43 aku pun tepeda ke figure tu lalu aku pun berasai lah berasai gaga ati laban figure kitai di Sarawak ulih dibanggaka kitai 43 iku eh 43% adalah Iban lah Dayak and then bila sebut Dayak memang Kristian tang laban aku baru pulai dari Semenanjung kan diau di KL dalam satu-satu kelompok nya memang akan nemu siku lah kita Iban tu tadi maya bekerja pun akan ninga jaku Iban tapi betudung so utai ti nyadi paling dekat tu lah ka bekunsi uh, kawanku betentera lalu iya nusui siku kita Iban baru je habis rekrut dah nyadi iya nang Kristian nang Kristian lah Roman Katolik enda silap sekali maya orang puasa Iya bejalai meda nama hal nembiak tu ba padang tak makai tengah padang. Heran ka baru habis baru sebulan ka datai. Ai tanya iya. Nya paduhal iya udah masuk Islam tanpa ditemu dalam sebulan dia din iya dipasuk orang nyadi Islam. Kebuah iya tadi laban iya baru ja nyadi Islam lalu orang lalu start berpuasa jadi iya tu enda nakal lalu makai lalu tetangkap orang lalu makai ba tengah padang lah iya panas-panas tengah padang iya makai asi dipaksa orang makai laban iya udah melanggar enda berpuasa lebuh aku ninga nya aku tersentap mai ati ku kawan ku pun nyu nusui nya pun tusah ati nemu ku iya sis laban utai tu memang nyadi. Nya alai aku meda bekeni gerija kitai perlu serasi pengaruh dan tu mega jalai kitai lenak agi ngelala jaku Tuhan. Amatlah kitai ulih macha kediri kan tapi enda asai kitai begempuru baka lemai tu kitai bisi siti disiplin, dedikasi. Baka aku last week memang ngantuk meh aku, memang lelak meh aku kan seminggu yang lalu. Tapi aku ngasaika aku udah ponteng seminggu nya macam siti beban ba aku enti aku enda ulih ngereja. Nya alai nya pemanah lebuh kitai bisi kelas pemuridan tu kena kitai amat-amat disiplin diri empu. Ti nitihka memang ulih nuan akan disiplin kurang ba ha, lebih untuk gereja kita mansang mega kitai mesti selalu dalam keadaan anang anak diri comfort zone lah selalu keluar comfort zone nya baru kita boleh mansang baka cerita David tadi laban aku meda siti isu yang perlu kitai tangani untuk akan datang adalah orang deka mengislamkan kitai nya memang nyadilah. Laban aku eh sida habis pom 5 sida boleh apa-apa jawatan pun. Terutama enti orang yang bagi aku lah yang aku meda enti iya belajar, udah belajar ba universiti dan family background iya kuat dalam pengarap, iya lain agi. Tang enti iya baru habis pom 5, kadang kan bisi orang habis pom 5, pom 6 iya boleh kerani contoh eh. Lalu anjung orang posting kin. Nya siti chara kena orang ngislamka sida iya. Tu memang dipeda aku laban mayuh bala dipeda aku sekumbang aku diau di Semenanjung aku meda sida iya labuh laban sida agi biak bulih kereja awal udah nya datai din sida dikelingi orang bansa bukai nadai siku baka aku tak aku aja meh gelik-gelik Iban ne tang uhh enti kitai enda nyikap generasi kita ban gereja kita amat amat lebuh sida Sarawak okey baka kita ditu eh and we are very fine very okay laban kita nadai bisi gelombang nadai bisi uh, memang selesa kita ka ngagai gereja pun nadai mayar tol semak je gereja kita tang ti di Semenanjung dia lain jadi kita mesti ga mikir ukai ngira anak generasi kita diau di Sarawak aja tau Ngira enti sida danjung rekin terutama bansa kita Iban. Bekeni sida ka nempuh utai din. Nya alai. Nya lah utai ke dipeda aku yang perlu kitai tangani mega dalam misi visi gerija kitai nyikap amat-amat generasi bansa kitai untuk sida berhadapan enggau gelombang di luar sana. Aku selalu ngajar anak ku kan. Mungkin kita fikir okey ku aku nganu anak ku laban kawan-kawan kita lebuh kita pansut ari lingkungan nya di luar din gelombang yang sangat ganas yang tidak boleh kita bayangkan. So kitai mesti menyediakan generasi kitai baka ni sida bepikir lebuh sida dianjung ngagai siti pulau, ngagai siti gelombang, adakah mereka sudah ready di dalam gelombang nya. Ha, nya nya perlu mega kitai ambil perhatian. Jadi baka David tu tadi satu bagi aku malam tu satu cerita yang memberi siti peransang ti amat lebuh iya mengalami sebagai apa gua mengalami pengalaman lebuh iya berada di luar iya udah mengalami dulu David tu. That's why iya nyadi orang yang menang kan. Jadi kitai, kitai claim kitai pun menang. But sometimes generasi kita terlalu selesa lah. Aku meda bala anak-anak tu kan. Nyamai mai macam hari mit dah sida dalam keadaan kitai mai Sunday school pulai tang lebuh sida berada di luar yang di luarnya. Ha, adakah kitai aku ngasai ke sia sawai bekunsi enggau aku irau ke anak dah pulai ke Semenanjung ke lah kadang aku agi dia nah sida enggau uh, namanya pengarap ti kuat dini dini sida didudukkan didengkah ba pulau ke ba bukit ke sida ia ulih berdiri tegap nya alai uh, kelas pemuridan kitai mega untuk generasi muda tu enda baka generasi kitai kitai tu laban teleba pedis kan pastor ari mit memang ari rumah panjai memang uh, aku meda generasi kitai tu divaksin pun ada kesan. Tapi orang di KL din kan kawan ku vaksin sekejap mu demam 3 hari. Kitai laban teleba pedis ba. Kitai teleba niki bukit, teleba laba ujan, teleba ngemak emak. Laban kitai tu mandi sungai dah immune. That is our antibody. Laban kitai tu lahir dalam rumah panjai yang memang pedis. Tapi nembiak baru diatu enda ulih. Akai bekeni ti kitai meda nama kes diatu orang mayuh ba KL ah munuh diri ah. Lately tu ah paling mayuh. Because they enda ulih menangani stress. Ya, tang kitai udah laban kitai baka David. David tu baka reti udah menangani stress yang sangat teruk. Ya, dalam gua berarti kehilangan utai. Tang nya lah kunci untuk orang yang berjaya. Iya nya di saat dalam keadaan munyi ku pastor tadi, di saat pedis, di saat enda ulih, di saat gelombang, bersyukur kitai laban gelombang nya akan menjadikan kitai lebih kuat lebuh kitai menempuh segala cabaran dalam hidup kita. Orang anak mit, kita akan ni anak nyabak malam lah. Ni kau ndak sai selesa lagi ya. Lepas kita ngelamat tengah bini siku aja kan. Dia tu anak nda bisi siapa kan enggak tusu. Bahkan kami suak dekenya kurus siku ngenyut kenya semua orang mengalami. Jadi nya dulu lah pastor. Jadi puji Tuhan awak ke kita mega belajar ari pengidup David. Amat David adalah satu karakter yang luar biasa dalam Bible. Walaupun dia mayuh mengalami kesilapan, ngaga dosa, tang Tuhan amat tang ia adalah orang yang amat berkenan di hati Tuhan. Laban Tuhan meda ati David yang sangat setia memuji Tuhan. Even dia salah ia repent, ia minta pengampunan dan ia diangkat ari utai ti baruh ya ari uh, uh, paling baruh sampai ngagai jadi raja. Okay, puji Tuhan nya aja pastor. Terima kasih eh lalu minta ampun panjai mimit tadi umai mimit. Nah, awak terima kasih sis Roslin bakal kenuan ti dah bukan nampung okay. nama ti sebut. Terima kasih semua lalu aja kelas kita tu. Aku kan nanya Daniel, Daniel bila no kerja malam? Laban kita bulan 7 tu kita sekali kita nadai kelas. Bila no nadai kerja malam? Bila no kerja malam pia? Minggu depan kah? Minggu depan ku pulai pukul 8 dia. Udah nya bisi agi namanya kerja malam nadai? Minggu sigi nya agi. Berapa hari bulan 22 kah? Ah, saya ku lah 22 saya. Oh, enti ke nya aku nyuruh Pastor Philip laban Pastor Philip sepatutnya ngajar dalam lesson aku ya 22 hari bulan tu ia ngajar. Enti ke nya aku nya awak ke nuan sama-sama enggau kelas untuk minggu depan. Minggu depan pukul 8 dah pulai ya. Ah, pukul 8. Okey. So nanti kenya minggu depan sepatutnya lesson untuk Pastor Philip nya 22 Julai. Tapi laban iya ke laban meda Daniel kerja malam jadi aku uh, nyuruh Pastor Philip ngajar kitai pasal siti agi dalam kerohanian kitai hati kitai tu bejaku pasal karakter kitai mega iya nya pasal besampi enggau berpuasa. Jadi nya dua Pastor Philip deka ngambi ngambi dua iti slot ditu untuk iya ngajar kitai. Jadi minggu depan kita begulai enggau Pastor Philip ya. So, terima kasih semua. Berarti nya 22 Julai berdasarkan kalender aku 22 Julai. Hari hari 4 utik ke datai kita nadai kelas. Ya, 22 Julai kita nadai kelas. Artinya dalam satu bulan kita bisi sekali kita nadai nadai bisi cuti. Tetapi eh, tetapi aku bisi tugasan. Ya, tugasan aku tu simple aja. Aku meri aku madah dulu. Ianya aku ka kita semua ngambi siti video gambar kita ianya kita namanya selaras enggau nama utai ti misi ku meda bisi mesbah doa nya tadi. Siti utai ti nya tadi ianya aku ka kita ngambi video gambar video kita begulai diri sebilik inya besampi begulai enggau anak kita taja anak kita mit ka anak kita besai kita begulai diri sebilik besampi ya. Nang ngira ni maya kita ngambi iya tang tugas nama ti ka disuruh aku ukai nya kita ngereja ka tugasan tu au tang kita iya ari ati kita empu ya awakka nama nya setiap utai ti kereja kitai nya bereti nya tugasan kitai nya tadi naka ulih kitai ka setiap ruang bilik kitai CBC tu tadi iya nya ngaga satu mezbah atau altar family, family altar ya, family altar dalam ruang bilik. Ya. Jadi video tu tadi nyebut mami lama berarti contohnya enti kita besampi, enti anak kita bisi besampi, anak kita mit kita besampi. Iya nya satu video ti ka deka diberi untuk meransang orang bukai awakka sida iya bisi mengaga family altar enggau orang bukai. Ya. Jadi kita tu tadi ngambi video nya sebagai satu contoh tang kita mega mesti ka mengamalkan iya setiap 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 hari tauka setiap minggu serta setiap bulan. Kenya ya. Tapi dalam kelas pemuridan sebulan sekali setiap off kita yang ada kelas reti tadi kita masa untuk kita family begulai bisi family altar ya. So 5 minit cukup 5 minit untuk ambil video send yang ngagai aku. Okay. Boleh ya? Ya, ha? Nya, nya simple aja ya. Okay. So ngau tu kita nutup kelas kita malam tu. Aku minta Sis Roslyn bersampi ke kita nutup dalam sampi. Okay, harap kita sama bersampi. Tuhan Allah Ta'ala kami, kami terima kasih ke malam tu Tuhan dur tu ada beri nuan peluang kami dengar jaku dari kunsi Pastor Olivia diberkat ya Tuhan dalam pelayanan dia sebagai cikgu sebagai pastor dalam kelas kami nuan terus sendiri ya urapi yang kuasa Roh Kudus nuan awak ke peneka nuan nyata nyadi nengah pelayanan dia. Pia mega tiap ikut kami sebagai anak murid ya Tuhan awak berkati kami ngua titik liat, ngua titik puah, ngua titik pelajar ke jaku nuan lebih Tuhan. Awak ke nuan sharpen kami, nyikap kami, setiap ati runding pikir kami Tuhan kami serah ngagai jari nuan. Oh Tuhan terima kasih lu kami nemu pemanah Allah Taala nadai kurang dalam pengidup kami. Nya alai malam tu Tuhan tu meh kami ti bisi malam tu serah ke menyadi kami Nain, Ain, Alistair, Dale, Christina Tuhan Laga malahan enda nyerah ke menyadi ku Milin mega Tuhan ge jari nuan awak ke kami tu kami Tuhan kami siap dikena nuan kena pengidup kami seagi ada kesempatan enti bisi kekurangan bagi kami biarlah Tuhan yang mencukupkan ia ti bisi Tuhan utai ti enda enda mampu digaga kami biar Tuhan memampukan kami peda ati kami Tuhan ti penuh enggau pengandal ti penuh enggau peneka ti penuh enggau sukacita yang siap untuk dipakai Tuhan memberkati bansa kami memberkati menua kami oh madah ke berita pasal nuan ngagai semua bansa lebih agi bansa kami Iban Tuhan diberkati me gereja kami awak ke gereja kami terus ngerembai malam tu kami dah berandau ke visi misi lalu strategi lalu semua tiga kumpulan Tuhan kami nyerah ngagai nuan awak ke perambu nya ti datai ari nuan lalu nuan nyikap kami lalu nunjuk ke kami jalai lalu muka ke kami jalai nunjuk ke kami muka jalai Tuhan kami percaya laban lebuh nuan ngengkah ke penemu nya ba kami ngengkah ke runding nya kami nuan deka uh,. bekereja, nuan deka merekatka iya. Terima kasih Tuhan alai malam tu kami amat-amat beterima kasih awakka jaku ka nuan ti dikunsika Pastor Olivia diau dalam ati kami ba uh, baka tanah ti ami tumbuh lalu bebuah lebat. Lalu kami terima kasih ke, ke karakter David Tuhan awak kami belajar lalu neladan nya dalam pengidup kami. Awak kami bejalai dalam pengarap terus kering, terus ngandal ke Tuhan lalu terus meda penampak Allah Taala dalam pengidup kami. Setiap ruang bilik kami. Tuhan, terima kasih. Lalu malam tu kami ka belelak, cukup endur kami tinduk, cukup endur kami belelak, kami mega nyerah ke tugasan-tugasan ti udah diberi ka ka datai. Nuan ngiri kami enggau penemu, meri ke kami uh, kekuatan, lalu meri ke kami masa ti cukup Tuhan kena kami ngereja lalu ngemujur ke grup kami tu lalu kelas kami tu di dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan. Diberkatilah setiap iku kami. Diberkati gereja kami, pastor kami, raban kami, host group kami dinindur Tuhan. Ba maya ti sukar tu kami nemu agak sukar mega untuk kami tang kami pechaya lebuh kami besampi oh, ngadap nuan malam tu kami nyerah ke semua raban kami. Ti sakit Tuhan ngerai, ti kurang Tuhan mengisi ia lalu dikuatkan setiap iman kami ba maya tu Tuhan. Terima kasih Jesus, terima kasih Roh Kudus. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. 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 Eh, puji Tuhan. Terima kasih. Okay, terima kasih semua. Ya, terima kasih semua. Ya, ya. Tuhan berkat. Okay, buku buku Alistair dah boleh beri tapi aku ngode nya tapi aku ni aku ingat dia tu ya. Namanya Selamat Selangor malam. Itu full lockdown kan Selangor. Ya. Kira mana Selangor ke pasal? Ya, hari Selangor. Tapi siti gi buku ya ke buku ya ke namanya ari Edmund Kumar ya ari Sabah nadai masalah. Tapi ari Selangor tu bisi ke lama nyimit lah datai. Tapi ya akan datai lah tapi ngambil masa nyimit lah ya. Ya. Okey, selamat malam semua. Tuan Mekat. Tapi nanti semua sudah yang ngirim. Nanti yang ngirim bukunya pastor ngena JNT courier nya laju, nanti ngena pos laju lubah ya. Ngena JNT selalu sudah ya. Line tu dah tu mana? Laju mahal mimit. Tanti pos laju lagi. Ya. Ya. Okey, bah nyajak randau kita malam tu. Tuan Mekat, selamat malam. Malam. Alistair, ingat lagi, Bye-bye. Alistair? Okey. Okey, terima.